Kapmei zingbangc sw bam nuh e tiki, neihlamei lauthuan pat dat the. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu o. Asei Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu paap phungclouna, khatni theilouna, theihmei tuang ngamv ta ngamlouna hymdaihna ringcthau dat kanmei tingmik, Sunday, nthanmei tuang tingmik, lauthuan khou nganv gaymei tiiloumei Ravguangc ta kanganv mak a thuanc ku e. Sei lauthuan khou Ravguangc ta thuanc ku khang, kalum khang, buan khang, khatni katuang latkaeng king dat cham khang guanglou bammei, nzianmei, phuamlingmei guayna ta thuanc riu e. Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowna tat pat datmei ganv sw diu o. Atuang pastors, leaders, elders, akhwang champouh swmei, apu asei, pui anei, arubrian akaina nunc, meic kaguayna ta ni Khrista zanc khou ruina aniu Goshen Fellowship phuamling akhatni guang bam gaymei aniu guay zat thangc rui ni neihlamei thuanc kumei tei tiilou e. Sei Town Churches Union tuang gay kanmei tuang program kasiamhlouna bammei leaders guay tei ni thuanc ku e. Kaniw paan rui asei hei, heikumhmei tuang singkhiumei tuang khwang ganv hei laatowpui tuang e. Suanmei biu makmei ta Ravguangc tuang zauzian paan rui khatni meic guayna rui chakhwang swloumei paan ruina heikumhmei tuang ganv hei laatow tuang e. Kumna sei aram phuamling khou guangloumei khou hei mpeyna khamei ta katiu thaulou e, akhatni tii neihla mbulou e. Heikumhmei tuang bam khou tiding towlouna bammei hei Ravguangc tuang zauzian e, Ravguangc tuang suaihiam e twna thuanc ku mak ngam mak ge. Ravguangc hymdaihmei sw diu o. Ai ruina kakhan e, mi tuang bam khou thu thaymei heimei pastors, reverend, doctors azuh ruina sadincna khatni chamlouna bammei tuang bam the twmei hei ai lwm e. Ai tabui lat sa ni cho, tabui lat dinclou ni cho twmei hei kakhanhmei ganv khou Ravguangc tuang gaychamv hei mpeyna nai e, sa khang nai e, gaymei rana de. Tiki asei timei hei alungning khou katiulou bammei hei tabui cho twmei tuang lam hei ai salou nimei hei Ravguangc rui nzianloumei, ata akai kaikhunc ta nzianloumei tuang sakhi hei ai sa dauh ni di the twmei hei alungning khou katiulou rap rap e. Mi tuang lam hei ai kumna kazauhna salou ni e. Kumna aniu thay gay khang healing through humility, tigaymei suaihiam laatow nimei hei niamhmei, liu keymei na khou ruina laatow khang e twmei hei kumna share swlou nimei tuang the. Aniu Ravguangc ta thuanc ku bam khang nai e. Aniu ta Ravguangc rui hei di nzianloumei tuang suaihiam sing hei chakna thuanc bam khang nai e. Ai rui lwm e, arammei guay thu ryanrana bammei, gatna bammei tuang, nei tu nei zangna bammei tuang panty khou lung bammei nai khou lak khe. Tiki tu khang zang khang gat makna, kai gay sam gaymei khou, akhatni Ravguangc ta thuanc kumei tuang kalummei kai gaymei khou thuanna bammei hei Ravguangc tuang zauzian e. Aniu puipu nunc, ravchaptatmei nunc tuang ravsuai paan e. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, mi hei Ravguangc tuang zauzian e. Kum mi tiki aniu meic guayna hei challenges mpeyna thu ariu puni e, ariuna bammei tuang e. Aniu tuang panty khou storm of life, puanzing akhangna lungc bammei tuang panty. Aniu panty khou ryanramei ni, aman makmei, nungai makmei, Ravguangc hu khou thuy makmei aniu tuang suanmei azuh ni nai e. Kumna kungmei azuh ni ariu bam nuh e twmei hei, ariu bam kan e twmei hei sa twna zi makmei tuang lat bam e twmei ni kum salou ni e. Aniu hei lungh ryanramei, katuakmei twmei ni nai mak mak e. Kandih ramh khou lungh bi zaeng ruina, swnu ryanramei puatrit ni phungc ngap bammei ni nai mak tuang ramh mak e. Thowkumhmei rui gana chwn cham ngam mak nga bammei, nowna chwn cham ngam mak nga bammei, na nunc rui latliamna bammei puatrit phungc bammei ni nai bam nuh e. Napzauh khou duak dat ngam makmei tuang puatrit phungcna bammei ni nai bam nuh e. Puatrit hei bai bai baina phungcna bammei nai bam tuang e. Thowkumhmei rui kandih tuang layna ravpian guanglouna, stroke swna, paralyze swna, rammei thei diabetes patient swna, rammei thei kidney problem naina transplant swna, rammei thei dialysis swna, pum khou ngam makna bammei, neihla ngam makna bammei, panty khou lungcna bammei ni nai bam nuh e. Aniu tuang lungh ryanramei, katuakmei nai bammei guayna hei, ramhbaihmei khou rui, aniu tuang pumtan rui, aniu lungcgaymei rui, aniu tuang thaymei heimei ruina mi tuang puatrit hei laaduak ngam lak e tiki, Poubauhmei Jisu Khrista khou niamh keyna lungcmei kamei na tw rui mi tuang ryanramei puatrit hei laaduaklou e twmei hei salou ni e. Psalm 37 tuang 11 tei pa palou ni e. Niamhmei nunc rui mi kandih hei laa puni e, lungcsingkhiuna chuzaenghna lungc bam puni e, sa e. Aniu Ravguangc tuang healings, Ravguangc tuang blessing laatow nimei thu, niamhmei khou rui de, Ravguangc tuang latpiumei khou rui de. Aniu hei twna mei, aniu daihmei khou rui, aniu thaymei khou rui, aniu tanmei khou rui Ravguangc tuang suaihiam hei laatow ngam mak ge twmei salou ni e. Poubauhmei rui Jisu rui sa e, taanv ranvna puatrit phungcmei thiu, akhou guang o, ai rui nangniw ta tii zaeng thaklou puni. Atuang puatrit hei nangniw laa thauna phungc o. Atuang puatpiu hei nthan e. Akhou rui ncham o, kalam thu ai hei lungzaenghmei e khatni lungniamhmei e. Nangniw ryanra pwkhou, nangniw duangdang pwkhou, ata khou o, ai rui dawlou puni, ai rui gulou puni. Kum pwkhou, ai hym thuan bam puni. Psalm 50 tuang 15 khou tei ni salou e. Aniu scripture pameipui rui ni pasuina pa keylou kan the. Liu kaimei, niamh kaimei, khat khat ta chakhwang swmei, khat khat ta akhang sung bumei ding e twna aniu lungmei, khatni mbuna Ravguangc khou aniu niamh kaina huayney pwkhou, niamh kaina Ravguangc khou guang pwkhou, aniu tuang puatrit hei laaduaklou e, gulou e twmei hei Ravguangc tuang latkaeng rui aniu ta katiulou e. Humility, niamhmei samei hei, humility is the fear of the Lord, sa e. Ravguangc ta pingmei twmei tuang e. Its wages are riches, honors, and life. Proverbs 22 tuang 4 khou tei salou e. Liu kaimei twmei tuang panty khou lungmei kamei thu, Lungcgay singkhiumei, khatni chakhwang champouhmei, akhatni ringhmei tuang panty laatow puni e. Humility is a key factor in receiving healings. Gaymei laatow ni tui tei thu, niam keymei hei, nthuklingmei di the. Aniu ta zay kauh thaulou puni e. Kaganv tangmei ganv khou nang ta ti zay kauh thaulou puni e twna sa e. Sa aniu gayna bammei hei Ravguangc tuang zauzian the. Aniu pupouc nunc tuang ravsuai paan the. Aniu ni latpiuna lungc bam tipui paan rui heikummei tuang panty khou lungc bam tuang the. Israelmei nunc ta ringhpouc Ravguangc ni sa e, alatdanv hei nangniw piu e thei tho, nangniw ta meicpi tiswlou puni de, meic bangc tiswlou bam ni taramh mak ge, nangniw ta tizausilou lak ge, nangniw khang tu khang zang khang gat lak ge. Nangniw lungcgay singkhiuna lungcna bam puni, salou e. Aniu gayna bammei hei Ravguangc tuang zauzian paan the. Aniu pupouc nunc, ravchaptatmei nunc ta aniu thuan bam khang ni nai the. Aniu niam keyna, liu keyna, aniu lungh khang nai e. Liu keymei twmei khou hei, with confession, aniu Ravguangc khou confession hei nthukmei e. Confession is the first step toward their healings. Aniu gaymei, tuimei laatow khou tw thei Ravguangc khou aniu niam keyna kuakloumei, khatni aniu tuang khuay Ravguangc khou tiiloumei hei nthukmei the. Israelmei nunc, Number 21 tuang sinchak 21 tuang 4 khou ruina, skiu khou tei zauc e tw thei, Moses ruina Israelmei nunc ta duakna ta bammei tuang changluan khou tei, Israelmei nunc guayna hei complain sw the. Tabui khang heikummei tuang tak tu aniu ta titu bam nina cho? Tabui khang aniu ta hei di ryanramei khou duaklou bam tu cho? Moses ta, akhatni ringhpouc Ravguangc ta complain sw the. Ringhpouc Ravguangc ruina kaniw khang nrui akhat tii patna kaniw ta chow the. Kaniw chowluai the twna sa e Bible rui samei hei. Kummei ganv khou Israelmei nunc guay hei kaniw suai the, aniu lat the. Moses, nang ta ni, ringhpouc ta ni aniu nut the, aniu khuay the. Aniu paap kuaklou khang, aniu khuay kuaklou khang, Ravguangc khou huayneylou dat tho, Moses khou sa the. Kaniw confess sw the. Moses khou kaniw zaenghuay the. Moses ruina Ravguangc khou huayney the. Ravguangc ruina tanzin tuang nrui mang tei kasiamh tho. Mi tei zay thau tho. Mi tei zauhmei guay ring dat puni the, gay dat puni the. Mi tuang tanzin tei Moses rui zay thau pumei ganv khou, zauhmei guay tei ringhmei laatow dat kan the, gaymei laatow dat kan the. Poubauhmei Jisu Khrista ta thangclou nimei, cross tuang zauzian tiilou nimei tuang saeng tei mi khou tei rui kahow the. Poubauhmei Jisu khou guangmei guay gaymei laatow the. Khrista zanc khou huayneymei guay gaymei laatow the twmei hei mi kahu nungc Israelmei guay khou ni talou kanmei tuang the. Aniu Mark 5 tuang 36 tuang pary khou tei aniu zauc e tw the. Jairus tw bammei synagogue tuang kapipu tei Poubauhmei Jisu Khrista tigaymeipu bammei guang the twmei kamei sw the. Kana lupui hei theihmei tadiuna nau ranna nau the. Kumbi zaeng rui Poubauhmei Jisu Khrista tigaymeipu bammei twmei zaeng rui kamei tat the. Jisu dang khou pun khum keyna kalum the. Apou bammei, akai khou guanglou o, anapui tei thei kanimei kumna, now ranna now bam the, nang rui guanglou na, nang baanc hamh patlou e tei the, kalumlou e the, anapui hei gay dat puni the twmei kakhou lwmmei nai the. Poubauhmei Jisu tuang phaypa khou khum keyna dai kanmeipu di the, ravcha tuang kapipu di the, huay chammei ganv khou tat pat the. Tingkum 12 zai keymeipui tei ni guang the. Poubauhmei Jisu rui na katuang ramlum paan rui tigaylou kan the. Mi tuang tadina bammei tuang changluan tei, tat patna bammei tuang changluan tei meic kangdai tat luanna bammei khou tei katuak si bam khat e twna ning e. Kummei ganv khou, kai thangmei ganv nei rui paguakna, kai thangmei paguakna na, e, kaipouc ta sw katuak dat ri tho. Nang napui tei thei the. Nang napui tei thei the, tat kalak khou guang a kauh the. Poubauhmei Jisu rui na kumna sa cho, ping riu, lwm o, sa the. Khatni Peter, John kaniw guay ta duang the, meic kangdai tei kalou the. Jairus kai khou guangmei ganv khou, mi na tei thei bam khwan the, latluna kap bam gay khwan the. E, mi na hei thei mak ge, zip bam tuang de. Poubauhmei rui samei ganv khou nui the, meic nunc rui nui bam khwan the. Mi na tuang bam khou tei gunna, Talitha, alu launa le, thau tho, zay thau the. Poubauhmei Jisu rui tigaylou the, tiringlou dat the, kakhang tu nuhmei tei tii ti tho, salou the. Meic nunc khou ndauh rio twna ni kadilou the. Charynmei tuang taanv, pu akhat rui na, na ta hei di kam mak kha, nzian e. Pu tuang ramlum rui, pu tuang ravsuai rui, kana lupui tei tiringlou the, tigaylou the. Kapu swmei tuang niamh kaimei tuang, Poubauhmei Jisu phaypa khum keyna huay chammei ganv khou, kana lupui hei gay dat the. Aniu puipu swmei aniu na nunc ta adih kam kha nzian cho twmei, aniu pu guay rui, pui guay rui, na naimei guay rui experience sw e. Ai mi tuang sakhi hei swlou ni nai. Ai ni alau de tiki, ana nai the. Ana mpouh chungmeipu hei Joseph tu e. Meic guayna rui thay bam kan e. Kapui rui kata phungc bammei ganv khou kapui kakhang si e. Kumna pu tatmei kap e. Kummei ganv khou alauna pu hei bunglung khou bammei hei mpeyna suanmei twna khung e twna ai ni la e. Kumna puan patmei ganv khou kalun gay hakmei na, nzian hakmei lwnlung khou Ravguangc rui na kaipat gaymei swna abungc na tei hei tiilou the. Tiki kakhou hei theihmei tuang layna, zaymei tuang layna hei nai bam khwan e. Mpeyna ning ngam mak ge. Ai ni Christian kaikhunc khou lungcna raningmei the twna thu, ai ni lungc bam khwan e. Anow kawmei nganvna ai kumna lungc bam khwan e tiki kabah kathuk ai thay tanglou mak ge. Tiki Ravguangc rui ata kawlou e. Ana mpouh hei thei thaumei ganv khou, ryanra thaumei ganv khou zauc ngam mak ge. Mpeyna nzianmei na hei talan pat lana, kamik rak dung lana, kachi rimrai rayna, ryanra hakna, ngana launa hei, heikumna ryanra bammei tei kapui ai mpeyna anei lungning bak e. As, heikumna kaluan kaluan khou swmei ganv khou tii aluanglou rap rammei hei heikumna sw e. O, zaeng neih khat thu gayna hei kum guang the, kalumna ni kum guang the. Zaeng neih khat thu tingriu ranmei zingbangc khat hei heikumna kakhang si thau the. O, mi na hei sei thu thei kan pung di the, tat suak kan pung di the twmei alungning khou, alung ngam makmei tuang purit hei guang the. Upai mak khe, doctor ni tat dat khang kachang mak khe. O, rambaihmei khou the, Ravguangc khou na di the. Kalummei bam tabui khou nai cho? Kakhat pat the, kalummei bam khou phungc, zingbangc thangc a kapui rui phungc the, anei kumna tat the. Kumna siang the, kalummei nunc healing ministry kairu khou nai e, kalummei ganv khou. O, mi na hei, kapanty khang guangmei tuang di the, tiki nangnei lungning, nangnei tuang ravsuai rui katuang panty healing swlou kan thi de. Praise the Lord. Ravguangc ruina dawlou the. Anei neihlana phungc ngak kai kei tat the. Nangnei na khat thu fasting swna kalum tho. Ravguangc rui kachang gaymei dinclou puni the, sa the. Aniu tuang crusader sw bammei Oja Kham ta kau the, duangna aniu kalum cham the. Kamei rui salou the. Ravguangc rui healing swlou kan the. Mi na hei, tingkum kanei nganv tho, chiksinmei tho, zaucsuina, chiksinmei na bam tho. Tiki tingkum kathumh tang kan the tho, kamei gay than thi thingmei tei laatow puni the. Dinclou the, lwm the. Anei tuang commitment, anei mikdui keyna Ravguangc khou huayneymei tei Ravguangc rui dawlou the. Anei ni sei nganvna Ravguangc tuang taanv hei kumna neihlana taanv bammei tuang the. Kumna tingkum kathumh tangmei ganv khou, kachang chang a ana hei, khat sini mi tuang zayna, theilanna bammei tuang layna tei, khat sini nai dam mak khe. Ntaw thu, BA hei luai the, kumna kai khou guang a bammei, gaanv chabuan swna, taw thu kumna gay sina bam the. Tingkum kathumh khou ruina, asei nganvmei lung khou, naw sw nuna, kummei tuang purit tei tinailou dam mak khe. Mi hei Ravguangc khou huayneymei tuang, aniu tuang ravsuai, Ravguangc khou guang pumei ganv khou tigaylou e. Aniu tuang puipu tuang ravsuai hei nac nunc khang kage nai e. Aniu nac nunc khang huayney bam dei cho, kadan bam dei cho twmei hei, ai mi tuang sakhi ni salou nimei tuang the. Ana lupui hei ni, neih khat hei, naw ranvna naw ta mui sin the. Kamei NET exam hei tha khang Imphal khou coaching lana bammei tuang e. Neih khat hei Christmas tuang program swna, aniu mission field khou ngai cham khang program swlou khwan e. Kummei ganv khou kaikhunhmei hei tat the. Alu nang ni kaiku ning khe. Sei thu, aniu mission field hang hei tat lana, Christmas sw tat la kho. Kata hostel khou rui na kau pat the. Aniu neihla hang a mission field khou hei kumna Christmas swmei tuang the. Mi nung welcome nung zing ta aniu guang the, nap tu chamlou the, kumna welcome service hei latmei ganv khou, kamei kakhang kabung sw thau the. Kumna office tang hei, kai khat thang hei phungc ta kan the. Ai thu gay cham ditna bam khwan the. Kumna aniu ngai cham the. Kamei hei si ranv hak the, kabung sw ranv hak the. Kumna pary ra ganv luai lana, gut lana kalum chamlou the. Sisi bam the. Tiki ai rui kakhat e. O, mi hei, layna khou ruina, nowpui tuang ramh e. Tiki nthiammeipu ruina, taanv swpui tuang e, gaymei tuang taanv taanv bammei, Ravguangc tuang gaychamv dinna bammei, neihlana Ravguangc ta thuanc ku bammei, Rav ta thay mak nunc bam khou taanv bammei khou hei, tina disturb swpui tuang de, nthiammeipu tuang taanv de twmei hei alungning khou laalou bam khwan e. Kamei thei ni tuang ramhmei, suai ni tuang ramhmei twmei hei alungning khou ning bam khwan e. Ai ngai chuyna ngai de, pary guayna ai kumna ding a ra kei de. Kamei ni kumna kadak dak khou thu pat dat the tiki, kumna sukmei tei kumna nawna kum bam the. Aniu guayna, lansak taanchammei aniu guayna, lungning khou neihlamei mapung phang ngam makmei tuang nai the. Tiki alungning khou thu, o, ana ta nzian mak tuang ramh mak ge tiki, kata galou lana kumna ngai chamna, heikumna ramh sw makmei lun swna, heikumna mission field khou tei ngailouna guang dat the. Tiki ana pui hei, gay dat zat mak khe, kabung sumei tei, kumna karuh sw ta guay, kabang sw ta guay, kasian sw ta guay twna sw the, naw ranv si the, nam ni tu si the, kumna kasam nganvna naw kei tei, bu Padeih panguh charuk hei now the. Kara kalum the, kai khou ni kalum the, doctor ni zauc the, heikumna gay dam baih pung e twna bam khwan e. Tiki gaymei tei laatow mak khe. Neih khat thu kalum lana, doctor zauc tat khang tat the. Churachandpur hang phungc keyna tat, zauc tat the. Mi khou zauhmei kiu ni, gay khang tatmei tuang the tiki alungning khou pianmei tei laatow mak khe. Gang dat the, Imphal gang dat the. Kara kalummei nunc bam, khatni heikummei tuang kasiamh bammei nunc nai e twna tat the. Tiki guang tang mak khe, gaymei laatow mak khe. O, kana mak khe, doctor khou zauclou khou twna doctor khou zauc the, private hospital khou bam khwan the. Mpeyna kha sindui tingmei tuang bam khou zauclou the. Doctor ruina sa the, kabung khou dui nai bam khou ni nuh e, kumna the mphuammei nai bam khou ni nuh e. Mi hei thuan hei zauc nthan lana, kage nai ta operation sw puni. Heikumna treatment hei, further treatment hei sw khang the twna kumna salou the. Kamei hei mpeyna kha kang hak the, tu mak zang, zang mak khe, kang hak khe the, suan hak khe the, kasam guay ni kei the. Kummei tuang tadiuna, ana lupui gaymei lu tu the. Now kei the. Mi nung akaimei nunc ni ta kan the, doctor nunc ni bam mak khe, hospital room khou tei kapui aniw ganv thumh hei bam the. Lungning khou aman mak khe. Ravguangc khou na di the. Ravguangc nang asei hei tandaihmei talou nina de, healing swlou nina di the twna Ravguangc khou akaipuina nunc hei nawmeipui ni kalang khou zip mak khe. Kapui ni ai ni changphut khou aniu baanc hei sin kariu lana kalum the, huayney the, aniu mikdui kana aniu lungning bakna Ravguangc zanc khou huayney the, gaanvzay kani the. Aniu kalum zingna Ravguangc khou huayneymei ganv khou, mata khat gaanvzay ni khou aniu hei ziphup tu datna thau datmei ganv khou Ravguangc rui healing swlou the, tigaylou the, sw dat mak khe, kakhang problem mak khe, kazauh ni ganv ka ka dat the. Ravguangc tuang miracle se kum talou bi tuang the. Doctor guangmei ganv khou, o, gay dat ri ti thu, nang khang ram sw mak ge ti thu, nang ta gay dat thini, kading khou gay datmei tuang di the. Ravguangc rui mi nung zingbangc tei ravsuai hei dawlou the, charynmei tuang miracle hei talou the. Kummei ti thu, doctor khou aniu kapang pat dat khang salou khou twmei ning the, decision la the. Doctor gu datmei ganv khou doctor kiu ni, as, neihla the, thau dung dat lana, tat kalu dat lana, ram sw makmei lwn tei how datmei ganv khou, kazauh ganv ka kamei tei how datmei ganv khou, mpeyna neihla the. Doctor le, nuh khwan e tei thu, treatment hei ta kei dat ning khe, kakhang ram problem mak khe twna sa e. Kum tina, tu nuhmei, kumna thei kap nuhmei, pu kage naimei tei hylou tho. Aniu mi khou hei bam sang khang ni sindui ni guat the. Hoi, hoi, hoi. Nangniw thu sing thangc rui keimei tuang ning e cho? Hei thu expensive swmei tuang bam ning e cho? Asei refer swlou pan the twna refer swlou the. Aniu neihlana kai ta dat tuang the. Guang dat the. Kumna mathang mathang gaymit gaymit dat the. Katuang exam tei ni just chumna kumna tha the. Kummei tiki latrik tei pa dat taanv tim thu, nawlou twmei thu, mi tei zauckauhmei thu laatow mak khe. Tiki mathang khou study sw suina sw dat lana appear sw dat tho. Kumna mathang khou thu khamnam bi tuang mak nga, study sw zu zuna sw suina sw kei dat lana kamei tha dat lana exam hei ni, NET hei ni clear swlou dat the. Kumna sei hei katuang duan guay luailou dat lana PG hei child specialist khang pediatric tuang subject hei laatow dana Mumbai khou kumna first year swna takei bam e. Mi hei Ravguangc tuang zauzian e. Ravguangc rui aniu kahu khou niamh keyna, aniu lungning bak keyna na, aniu huayney pumei ganv khou Ravguangc rui suai mak nga talou de. Ravguangc rui aniu tuang ravsuai hei dawlou bam e twmei hei ai ni laatow the, nangniw ni laatow puni e, laatowna ni bammei ni nai the. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam khang e. Mi kummei tuang challenges hei aniu khou guang bam nuh e. Aniu nac nunc latliamna bammei ni nai bam nuh e. Na khat kiu aniu tuang ravsuai, kaganv tangmei ganv khou zay kauh thaulou puni, talou puni twmei hei Ravguangc tuang latkaeng e. Suai makmei Ravguangc e, gaymei Ravguangc e twmei hei raclou nimei tuang the. Lwmloumei, Ravguangc khou lwmloumei hei Ravguangc tuang healing hei laatow e. Ravguangc khou niamh kei pumei ganv khou healing hei laatow e. Aniu crusade khou tei ni pary khat, kingtow khat talou kan e. Mi tuang pary tei ni asalou ni e. 2 Kings chapter 5 tuang verse 1 to 27 khou Naaman tw bammeipu tei, Naaman tw bammeipu hei Syriamei guang tuang ripi, ritatmeipu khat khwan e. Kamei hei guang ri chakhwang swna bam khwan e, kalam thu kamei ri tat ri the, ngam rap rap the, guang rina kata thuanc kuna chakhwang swna bammeipu khwan e. Kamei ri tatmeipu the, kazanc tatmeipu the tiki, kakhou gay makmei tuang ravpuat, leprosy, phatmei tuang ravpuat hei nai bam khwan e. Mi ganv khou phatmei tei thu, kaipang, rangpang, diu ganhpui tuang di the. Meic ruang khou tii bam dat nuh mak khe. Heikummei tuang purit tei nai bam timei thu, kalung nungai mak khe, kalung ryanra the. Tiki, kanow bangc swna bammei, nim guangloumei, Israelmei pilauna hei ruina sa e. Poubauhmei hei Samaria thangc tat lana, muhzwng khou sa ti thei tigaylou pung e, twna mi tina pilauna ruina samei ganv khou, guangc khou sa the, guangc ruina chithi hylou the. Kabangc pu Naaman ta diu the. Puatchei tii khang ni kasiamhlou the. Kachak dandi azuh ni tiilou the, diu guang the. Guangc tuang chithi tei pa the, pamei ganv khou Samariamei guangc ruina kalung puam the. Ai tikuak tigayloumei, tithei tiringloumei Ravguangc e na cho? Mi hei thu, atau sit mak nga sw bammei tuang di the, rih khang bammei tuang di the twna kaphey sit kak nga kalung puamna bam khwan the. Elisa ruina, muhzwng Elisa rui chu the. Tabui swna hei di nang lung puamna bam tu cho? Muhzwng nai e, Israelmei muhzwng nai e twmei lialou puni, kaguang tho, samei ganv khou guang the, Naaman tei guang the. Jordan dui khou ta lupliang chanei tho sa e. Mi tuang duibak tei, tabui kummei duibak cho? Phuam kamei tuang duibak e twna sa e. Jordan, Jordan, aniu kaw hak e tiki, biblically, mi tuang duibak hei gay hakmei tuang symbol ram mak ge, gay hakmei tuang praman khou aniu how mak ge. Kummei tuang phuam kamei tuang duibak khou tei lupliang chanei o twna samei hei kungsi the. Naaman hei kalung pian mak khe, kalung aman mak khe. Damascus tuang duibak, Abana, Pharpar duibak nai e. Mi duibak zanc kiu thu Stony River, taw siu siumei duithuak sa tuang e. Taw naimei tuang duibak thu than e, ling e. Kummei duibak khou sini lup lana gay diu diki twna kalung puam mata kan the twna sa e. Tiki kabangc nunc ruina, Kaipouc le, nang khang kungmei bam khwan sini, kungsi bam khwan sini, muhzwng lat kiu piuna gay dum bu cho? Samei ganv khou kamei ni daina gang swna ai di the bammeipu hei liu kei the, niamh kei the, Ravguangc tuang lat tei piu the. Kamei lup pumei ganv khou, lup chanei pumei ganv khou, thau datmei ganv khou, katuang ravpuat tei, gih ravpuat tei, leprosy ravpuat tei gay than thiak the, ngana zanc kum the twna sa e. O Israelmei Ravguangc nai e, Israelmei Ravguangc hei kumna ravbaihmei mak ge. Mi nung tei Ravguangc hym ti dai kan the twmei mi tuang Bible khou ni aniu how the. Aniu thay the. Aniu sa hei, ai hei latrik heimei di the, officer di the, akai asam gayna lungmeimei di the twna aniu gang sw bam tuang cho? Aniu gang swmei ruina, aniu Ravguangc tuang healing tei laa tuang ngam mak ge tiki, Ravguangc khou niamh keyna, Ravguangc lat tei aniu khang kungmei bam khwan sini, ravkai tat khang aliumei bam khwan sini, rav kalum khang aliu bam khwan sini, Ravguangc zanc khou rui aniu liu keyna huayney pwkhou, Ravguangc khou guang pwkhou, aniu ta kaganv tangmei khou zay thaulou puni de. Ravguangc tuang healing hei tiilou khang kamei thu changkhana bammei tuang e. Guangc Hezekia ta ni, nang thei puni the, thei khang chamdanv tho. Amos nampou Isaia khou sa the. Mpeyna Hezekia hei ravchaptatmeipu de tiki, kamei hei theihmei ta diuna naw the twna sa e. Mi tuang lat hei sa bammei ganv khou, kamei rui damv ngang biak thang thei, zingrih pat lana kalum the twna sa e. Kabran sina kap the, kalung bakna Ringhpouc khou huayney the. Ringhpouc rui katuang ravsuai tei dawlou the, chulou the. Nang tuang ravsuai tei Ringhpouc rui chu the, thaylou the. Nang tuang panty tei haplou dat kan the, zay kasuatlou dat kan the. Guangc Hezekia ta tigaylou kan e. Asei ni, aniu khou ryanramei azuh nai bam nuh e, guang tang makmei azuh nai bam nuh e. Ravguangc biak aniu zingrih patna, aniu huayney pwkhou, Ravguangc rui dawlou e. Guangc Hezekia kumna ai ni kap mak kalummei suan bam sini, kalam thu, ana tigayloumei ta ai la ni e, ana ta healing swloumei ta la ni e, ana ta nzian e, ai ni kap ran sina kap e, kapui ni kap e. Aniu huayney pumei ganv khou, mikdui keyna huayney pumei ganv khou, siuna Ravguangc ruina tigaylou e. Asei hei ni aniu nac nunc khang, kumna ke thei aniu tuang duan patlakmei azuh nai bam tu cho, aniu Ravguangc khou niamh keyna huayney pumei ganv khou Ravguangc tigaylou e twmei salou ni the, ratlou ni e. Aniu tuang ravsuai hei Ravguangc dawlou mak ge nai. Atuang ravsuai thu, akai ta thu, kum twna cho, dawlou mak ge. Ning bam nuh e. Ravguangc hu khou aniu suaimei tabui nai cho, aniu tuang paap, tabui tuang paap nai cho, aniu Ravguangc khou confess swna khang kage nai e. Aniu tuang commitment hei nthanna tii khang kage nai e. Aniu tuang khuay hei Ravguangc khou lam pat pumei ganv khou, ndauh pat pumei ganv khou, Ravguangc rui chiuna kha tigaylou e twmei hei salou ni e. Aniu tuang ravsuai Ravguangc rui dawlou mak bammei, healings laa tow mak bammei, why we are not receiving healings in our life? Why God doesn't hear our prayer? Ravguangc rui aniu tuang ravsuai dawlou makmei kum twna cho, Ravguangc tuang suaihiam aniu laa tow mak bammei, aniu chai hang nganvna ryanrana bammei tabui zaeng rui cho, something aniu Ravguangc hu khou thuy makmei nai bam khou ni nuh e. Chwncham makmei tuang ni, nang paap ndauh pat ngam makmei tuang paap rui ni, Ravguangc ta kalum ni makmei tuang, thuan ni makmei tuang lungning rui ni, nang khou ramh akhat thu wat khang e. Mi guay hei aniu ganv pat pumei ganv khou, chwncham pumei ganv khou, First Peter chapter 3:7 khou tei, nowpu chwnchamna huayneymei tuang ravsuai tei kham dat mak khe sa e. Aniu ravsuai dawlou mak bammei hei aniu chwnchamna huayney khang kage nai e. Spiritually, emotionally, physically, aniu hei nchamc khang kage nai e. Lung khatna sw khang kage nai e. Transparency, than thik thikmei lungning hei aniu nai khang kage nai e. Tiki aniu tuang khuay tei bang bam khwan e tei tho, David rui samei kumna, apaap tei gum bammei ganv khou, apaap tei kalau pat mak nga gumbinna bammei ganv khou, ai hei kapzingna bam khwan e, ai hei nsuanna bam khwan e. Bi khou liplouna thau dat ngam makmei tuang panty khou bam khwan e. Tiki Ravguangc khou apaap ndauh pumei ganv khou tho, apaap kuaklou pumei ganv khou tho, Ringhpouc rui ata phuimei tuang taw but ruh khou tidinglou the. Ravguangc rui zay kauh thaulou the. David ruina thuanc kanmei tuang the. Aniu ni, aniu tuang khuay, aniu tuang guang tang makmei, aliu azihmei, akhatni aniu Ravguangc ta thuanc khou thay makmei, Ravguangc khou huayney ni makmei, Gay makmei twmei guay tei aniu ganv pat lana Ravguangc ta zauna guang pumei ganv khou, Ravguangc ruina aniu ta tigaylou puni, tizay kauh thaulou puni, tii lungc gay singkhiulou puni, duan gay mei gayna lungc puni, Ravguangc tuang hym tei thuanna bam puni twmei Ravguangc tuang lat rui aniu ta katiulou e. Mi tuang lat bam hei, heikumna share swlou ni the. Ai Bible kabah kathuk dinc tang ngam mak ge kummei tiki Ravguangc ruina atuang panty khou nzianloumei, akhatni aniu tuang kungmei puat guayna hei Ravguangc khou tiigutlou e thei, Poubauhmei Jisu ruina nzianlou puni e, tigaylou puni e, laaduaklou puni e twmei hei aniu lwmna neihlana Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, Ravguangc tuang hymdaihmei sw ti tho, swlou kingloumei guayna khou suaihiam gayna tiiloumei sw tho, thuanc ku the.